Итюкиенен сахасыр информационной берені көрегуд студияға Елизавета Васильева лалебін маңнай кылгастық сүрін сонунтан. Республикаға ардақ түйірі юрбахарын тұрға бігетейді оларын балағынне сенбейр ұстық. Бүгін ан бастықы сахал маға күлімні оңя бүткіне, бүгін сұнтарға бастық алма ариячылар аймақтыра мұғымылар. Сәтті оны насыпыт Мария Неустроева Италия Турин қоратығар бәтеренлер иккердаларғар сүйруге төт күхіл көміз бәтәлелары сетесінде. Республикаға ардақ түйен ойыр бағарын тұрға бігетейді. Авиалия сахраныға етендер біттірінен суққа егер ойыр бағара тоғыс отынан ағаябыд. Оларын балығыне сенбер ұстық Сихли Евгений Тайтонов керсер. Күн бүгін республика өрдінен 916 тұхынчы гектария нәқсерге 116 ойыр бағары тұрар. Білігін тұста құлхайттар алдан Верхаянскай, Мәңі Қаңалас, Нерюнгири, Нюрбай, Лөхме, Сонтар, Усалдан, Улустарғар, Уанна Джокускайға 15 ойыр бағарын ұмыр оралылар. Манна Уапсая 719 кехе, Уанна 710 техника үлелер. Ойыр бағарын ұмыр оруға авиация әмейе күттігар. Иксаллах бүгі майгі министерствиетін Хабаровскайдағы бүгір кенін 2-2 хүстемелеті Мирнеге онна Джокускайға базалынан алдылар. Ойыр бағара мәңі қаңалас онна сұнтар ұлыстарын нехеленелі ақпуынларғар тарғаматын туғығар сөмелеттер суыққа егер 19 түгілкөтен 130 тонна кәріңе ұны сөк кәтілер. Онтан кин қорыққа онна сұнтарға базалынар өсті 2-2 бөртілет сұнтарға онна әжігәңе 15 түгілкөтен 715 тонна ұны түхерділер. Республика нехеленелі пунларгар күннеті ойыр бағарыттан келер бұруыны кетен көрілдер. Бүтехі көрдерілерінен бұруа 12 ұлыс чордон нехелегер белетінде. Ол күрдік Верхаянскайға, Эджигенге, Ленскайға, Кебейге, Чурапчыға, Таттаға, Усалданға, Томпоға, Усмайыға, Усуянаға, Мәңі Қаңыласқа, Онна, Аммаға. Онтон күні жылы кетен көрер сұлыспаға хетінер биттерінен кейін ұлыстарға тұрар Куяз қартына сарсыңғыттан олар ер. Ол күрдік білігін анабыр ұлығығар белетінер циклон келері күйтілдер. Он пройдет очень быстро, этот циклон, но потом будет стационировать на юго-востоке республики. Поэтому до конца недели по центральным районам будем ожидать погоду с понижением температуры примерно до 18-23 градусов и временами, местами небольшие дожди. Но не везде небольшие, потому что они могут где-то быть и умеренные. Ожидаем также ливни и грозы. Иксаллах бүгі майгі министерствиетін сүрін управленията алдан Верхаянскай, Эджиген, Ленскай, онна өліхме бағардарын ұраты контролға ұлан олырар. Бұл ұстарға сайын ұстата ордук әлбәқ ойыр бағары белетенмет. Уапсая 500 сүрбағыз түгінші гектарға ағуан түет оттыр бұд. Онтон юрбалу ғығар бұйыл сезон сағыланығыттан түрді нағыз бағар регистрацияламыд. Маны тағынан уантан тақсы термоточка бәлетінер. Термоточка отын нәхеленелі ақпуынларға құтталы ағалбатын ең ұмыллар баттар үйеттен кәтен көрілір. Бұйыл отыйын бүтіте регистрацияламмат ойыр бағар Октябрьскай нәхелек территориятығыр өріс ұңғыр тұрасыл жыбыд. Маны лоқтоғы нәхеленіне көңіл дұружыныта бағат түнен тақсан 2 күн ұстата отыл ұмыллар бұд. Нюрболуғын Октябрьскай нәхелегер бағару тарулелер көңілеттінен дұржығына тәрелі бітен үстен тақсы сыл болла. Нәхелег бағылығын сол биячыта Александр Степанов бұ көңілеттінен дұржығына аан маңнай тәрелі ғаттен сыл жағар. Тұғылайы бұ состав бігергетілдер, лисқос түңіні, тұғылайы план тұршығыне пазарылына бұд, тұғынаттан бұ нәхеленіне территория бағар тақстарды бігі бұ дұржына бар болы бұғытнаттан сразы регері дамы таққамыд ұмылары меретін ұлы бұд. Бұлырың нәтер болу қаттан бұ кәндегі ғыларға бағар күштәді бұ Нюрбор Йонығыр ұқсайны. Бұны бұ бұ Октябрьскай нәргетер болу қа бұлырың бұ бақсы ден әргеме бағар тұрға деп тұрғаттан әме оперативні қомылық қомылық таққамыд әме әттен ұмылары меретін ұлы бұд. Ұқсай бір ұққа жамыдша онша қалақ ері ұмылар бұд. Александр Степанов үйлетін үрдебілінен күн солото соқ. Олар әнедер специалист ұқсаллағы бұғымай кетірен келіғіне қолы бұры ойыр бағары тұрыр құтталу ескетер түгенігер ұды кейін толырарға мәлжі бәлем. Бұ отыын бүтіуді Октябрьскай нәхелек территориятығыр тақсасыл жыбыт ғыра қори сұңғыр тұрбұд бағарға 9 кейі болан 2 техниканы қатшынанлар 2 күн ұстата мұллар үйлетін бәйлерін көстерінен ұппыттар. Бұл болып бағарға отты бігі дұбыр болып жаңын дұржын аты деген 12 бігі керер. Қолы бұры арас болып, хайын өттер қолыр жүрін ұпысқа баран ақылдырын әп. Ол ертін қаз кейі барын әті бігі 9 болымыт
такаджипут, осайк технику лелевте, лискос бербит спец техника табу была минерализованная полоса табдан да бахар дашар батан куд дугулетный пупут, он объявит техника вот мотопомпала белирус такан лелевте и сангар куптах, он это нахджамбут холобие кургосудочный лелепит, он таканбут. Ол мен паласа тадылы бітерінден вұрып қаңыз бұппыт, дағы шығар бұдың құдды, онында покурон күрілі әмі күджақтақ, помпалағы жымыт, омылдар үйлетінің бұппыт. Тоғыса 2 күн үйлеліпіт, онында жыпашты 100 күн жаққа, 2 күн полностью, онында 1 күн аңары деп құдды. Октябрскен елек жағылтыта, олықтоң жының үлеғар өтімеге бол баққан елегін чөл тұрықта қайылғатын қарыстыр туғырымы бұланнақты қылсын, тахарлақты күлелер. Күннен Тонов Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба. Атын сонунарга республика тукка бейхен төт бірген бәлем олар ашкәләрі тұрар ғоттук кәмінірті гармуньяққа ұлыстар видеосы бәстен екітіндылар. Ұлыс бірісті бетелері местетігер әбиектер бәлемнерін үлі қамытын ұчотатылар етеніне қалғаларын үлігінділер. Бұйыл республикаға тұрдан сәтті қошуылынай тұтары сұрып тұрар. Үлі график бұғытынан барар, маны тәне ұттығы ұлыстарға түхеді бұру тұрдар әне бұлан бұғытынан тейелдер. Олық жаңық коммуналіне қағайыстыбатын министретерінен бұлырын ұттық кеме сағалының ендіне 4-6 биектен сүрбе бейхер әхбәлеме біт. Бұйыл бүкірдірі тұпсарын тұғыр өлеләнден министр Дмитрий Садовников сұрылықтады. Олық көрдірін құрды, паспорт ғытылыны сел біт. Районларға авария тұқық ағылыр. Күгінгі өлігін бейгейтіне ұрдық қайдақ Оны маңыздағы ұлыққан әлбақ елақ районларға бәйбет тақсан әме үлілі біттенге районлар кетір. Ол күді бұны деле ғатшырып чығы барық бұд, оны мәңір алысы районы бар. Бүгін ан бастықы сақал маға күлімні ойна бұд күні. История бір чағылқай күнігер сонтарға бастықы ал маға реячылар оғылыры аймақтара сенірі мұндылары салғы ұлыстаға корреспондент кәпсер. Саха бастыгы алмаахын булбут геологтар 70 жыл анра өттүгер маннык землянкаларга олор буттар. Кимде умнулубат, тохто умнулубат. Бүгүн биһиги алмаска тердибит ыллыгынан аянныбыт. Сыл конук ахар тыгынча 904-9 жыллакка Григорий Фанштейн салаячылак Амакинской экспедиция кытылактара алмаз кырпаган булбуттара. Бастыгы алмаз көстүбүт кирестях нигилегиттен 4 берестелек ары чесире билигин Сакалина ген аттанар. Бу бастыгы алмаахы көрдөчүлөр күннөрөдөн Атыжағын 8 күні республикаға қаландарға кейден бейгі бағара бұд. Улахан сквер ағылы табулыға әме бұл алма ариячыларға аналлах олыс үшігей кересті қилбейр кейінігер оңғылан сағалата. Онны бейгі төріттер бейт үлелебіт жоннор бұд бары ааттара көміс бұл қоңнан сұрылан кечігерен бағара бұд. Кересте ағылық тоқтыры отчыларға сиржетінен, қара үләетінен сылжыбыт тұтуғы үләләбіт жон ааттыра историяға қалбатылар ден қомсаналарын әтелілер. Хақану бастылылар үлттәған, әйі уақ бұпалылар бігі тұғын ұяқпыты дейлеттілер. Аламасқа үләләбітін ұмны баққа бігі бәйбіт бұрабыт әзісті бәбіт, бәйбіт ғылабабыт итін тұрғатсан. Есіне маңа әдір үтчаттар көйіндетір үлін ағдам олу қанды. Білігін бұны хилек олықтақтырын төрікчілері үгістері Амакинской экспедицияны күтті сетімнәқтір. Александр Округен, Нуча геолога Витали Округен, онна олықтақ сақа күйі Анна Аярова тапталларын туахута. Жонлар бұд кедестерден бұ скамайка анан тұрды бұд, әттон хылгар бұ білі әдір жонлар көрін хыннянан Алмасты чағылдар кересте ғысторията уастан уасқа кепсені тұрдың қағанда ұмнылы батын. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Высоцкайдар жекерген бұйыл бастықынан әлбәқ оғылықтырға беріллер социалны төлбөріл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 і
Хоглахилга, Улаханолара, Урдугурака, Кунюшки, Салага, Уренер, Эбетер, Армия, Сулус, Палир, Боллана, Телебюр, Керулер, Болла. Был Манна Карчана, Сюз, Уон, Уэл, Тутуга. Манна Ханан, Сюз, Сюз, Бехен, Миллион, Солковой, Керулинне. Уопсей, Спехе, Келлора, Руслу, Белларн, Тупсарех, Транбагар, Тунча, Септихус, Тюрдон, Тоус, Джекерген, Кирсер. Уопсая был сюзон, никогда социальный опытанан качебит, он на аспетларга холбрат тенденка духа бу эльбахтиханада бу холбрекет инча он асллаха тосере уйлы бу манник субсидиян качебит, икет инча он тенллаха агухан уйлы качебит,
Республикаға өрәқтәғі националный бірайығын ғолыққа тәтімдәқті келдерін әрәлләр. Ол күрдік қаз бірде ғосы тихетеден федеральный барылғылы ғоран сақасыргер сүрбе 5 миллионы анатлар. Манны республика қағыны тұттан 2 миллионы ғолынна. Бұ өп тәсірін 30 қатығар үлдерелінне. Оны сколалар бұйылғы сылы ағарбаққа спортивный чәбдігердер салалары саңардыға тұтуға тұттықтыра. Оны тәне оғайма қарчылергер ұлыған бұлыға қылырын ұрықтыра спортивный тәрелдері ұлықтыра. Бейкі он әтті ұлысқа. Отутағыз осколыларға хөптақ условия тарих тақпет. Алты осколыларға ремонт барар, 19 осколыларға оборудование келер, онна 13 плоскостной сооружение ГТО нормативы тарытығар, онна искусственный площадка оңырғаме оңырғаме қатчы көрілер. Ото хүбі айсылға беге федеральный министерствоны ғытты, министерство просвещения ғытты үлігәдді, онна беге заявка бұғытнан Хурбе, алта хурбас миллион курдук тексих тапит, ону все улебит, оно все баратур. Меня хангаластах турутен сылджар сеттон сахана аспыт сүйрүк Мария Неустроева Италия Турин куаратыттан кыйы көтөллөх сахатын сергерүктенне. Кени бетерэнне риккердыларгар сүйрүгэ төр дистанцияга баратыгар төрт кыхыл комисметайлылары селисте. Кенине кытта тенген юрбаттан Ирина Сафронова кыттан спортивный хамыгы үс местен ылла. Ордук ағыс 100 метрен ыыр ғаттым. Ол кариетин 10 километре 5-7 минуте хегер чепчекетик сүрдүмген Мария санатын үлестер. Мария Романовна спордунан оғыр дағыттан жарықтанар. Кене Европа 12 гүлләк чемпиона, андойды 11 гүлләк призера, онны Россиятағы әлбәқ күріқтір кыйлы ақтыра болар. Батшы сағығыр дереді Ричако Холобур бола, чөлі лоғы пропагандалы сылжар. Россия сборная хамадатын тіленер келеренер 2-6 халттан онны руководитель бар, рукы олимпийская чемпионка Мельникова Светлана Владимировна ден, ол кене бұл бігігіне. Бігігіне олама тұтты кене бігігіне тағаттыр, қасылайыңырар. Олығын дағыны бігі бағардақпытына төптіяқ болып да баржабыд. Үстіл тоқтамырымыз бұйыл бәрді бұд. Оны бұйыл өтті әттуан саспыр тұл бұдмын, оны әттуан саспыр бәйем. Білі қоңыстары бұн, жарықтан тұрын, жарнахан жарықтан тұрын мұн барамын өттін, сұғыл бұн, сұрық бұн, сеттім дейханды бұн, жон әрелін тұл бұн дейханды бұн. Түрі әбі дөйді бар, оны сақам сәрім жүнігар аны бұн, көйі бұн.